hidipia long plup pen truck kachetong. Riso marka chapa chonga di malong ke ACCM EMMAC atum king open karlu apot tiwari so atum ningkang samse chapaklang. DYA asong atum thanseria hawara puthak pherang kiamai ke pha. Kardom nilidelika sabrita thanbang phi samirosming tipi pinya betang tonpen archiponik tha. Dilai police station angkang hidipi moiso kilingalong ihum truck number AS27C 6904 pen plup number AS09Z 2831 ang bongka chetong ajok ahiring tangrak pen arengahu sonanglo. Arengahu ke so abang phuke Krishna Bhujal arta thongke raphopusi pangthek pondo. Krishna Bhujal ke amrajanasor hidipi tinialialong hotel kulat kachobi. Methang kulat kaching pudam jia phansi kedam bomahut la so ke sung phonanglo. Truck driver ke adim pen kajilo. Aphi adim an dilai police atum palesi ke tarle padoponlo. Birta tok boma porahut anki arengahu ke sopon Krishna Bhujal aphan Diphu Medical College along sekelang aphan ponlo pusi nilitum delikas news along birta na pade. West Karbi Anglong Arlo umsuai amsai pinungarong along kedo riso kache pachonga di mate shamadi along king open ke ACCM EMMAC atum karlu apathak tiwari so atum ningkang samse chapaklang pon. Herang ke amai ke padupon si local MAC di uping maslai ke methangarong lo la ana phita la sonang ke man long pop ke ningduglo la ke tiwa khaya phan ke langrem binong lo pusi tiwari so atum pangdak pon pusi nilitum delikas news along birta nang pale. এইটো আমি কবলৈ বিচাৰো যে যোৱাকালি আমাৰ কাৰ্বি অটোনমাস কাউন্সিলৰ CEM আৰু লগতে বহুত সকল আহিছিল আৰু লগতে আমাৰ লোকেল MAC আছে তেখেতসকলে আইয়া আমসাই বিনিঙত এটা ৰাস্তাটো ওপেনিং কৰি হিহঁতে আহি গাড়ীত আহি নামি হিহঁতে জুতা চেন্ডেল লৈ ডেকাচাঙত উঠিছিলে ইতিমধ্যে আমি সোশ্যাল মিডিয়াত ভাইৰাল হৈ আছে ফটোবিলাক এটো আমি সবে দেখিছো কিন্তু তেখেতসকলে বহুত আমাৰ তিৱা জাতিক বহুত দুখ লগাইছে এটো বুলি মই ভাবো কাৰণ আমাৰ পৰম্পৰাগত এটো ঐতিহাসিক আমি পূৰ্বপুৰুষসকলৰ পৰাই আমি এই সমাধিখনত আমি কোনো চেন্ডেল একো নুঠাও ঠিক হেদৰে যোৱাকালিহে আমি দেখিলো যে আমাৰ সমাধিখনত চেন্ডেল পিন্ধি জুতা পিন্ধি নুখুলাকৈ হিহঁতে উঠি ফটোটো ললে তাৰ পিছত ফেসবুকত আপলোড কৰিলে তেতিয়া আমাৰ ৰাইজে তিৱা ৰাইজে দেখা পাই বহুত দুখ পাইছে কাৰণ হয়তো CEM বা MLA তেখেতসকলে নাজানিব পাৰে কিন্তু আমাৰ লোকেল MAC আমাৰ মাছলাই ডাঙৰীয়া লগত আছে তেখেতেটো সম্পূৰ্ণ যে সমাধিখনত কি কৰিব লাগে কি হয় কি নহয় তেখেতে সম্পূৰ্ণ জানে হয়ও তেখেতে ইমান জানেও যে যোৱাকালি যে এই ঘটনাটো কিয় কৰিলে হেতু আমি আমাৰ হাতত ক্ষমা বিচাৰিব লাগিব তেখেতসকলে তিৱা জাতিক বহুত অন্যায় কৰিছে আৰু যদি এনেকৈ যদি অন্যায় কৰি থাকে তেতিয়া হলে আমাৰ ৰাইজেও বিচাৰিব যে এনেকা নেতাটো আমাৰ তিৱা জাতিক যদি ৰেসপেক্ট নাথাকা নেতাটো আমাক নালাগে বুলিয়ে ক'ব আৰু ঠিক হেদৰে আমাৰ ৰাইজে ক'ব ময়ো কমে ঠিক এজন নেতা হ'বলৈ হলে নিজৰ জাতিক ৰক্ষা কৰিব লাগিব আৰু নিজৰ জাতি জনজাতিক ৰক্ষা কৰিবলৈহে আমি তিৱা সকলেও এজন নেতা বা কিবা বনাই হে নেতা কিয় বনাই হে নিজৰ জাতিটো ৰক্ষা কৰিবলৈহে বনাই সেইকাৰণে আমি বহুত দুখ পাইছো তেখেতে আমাৰ হাতত ক্ষমা খুজিব লাগিব কাৰণ আমি তিৱা জনজাতিয়ে বহুত দুখ পাইছে আৰু কৈছে যে আমসায়ৰ লৰ দলৈ বা চাংদলৈ সাংমাজিয়ে কি কোট হুমাই আছিল যে তেখেতসকলে যে চেন্ডেল লৈ তাত ফটো তুলিব পাৰিলে সেই কথাটো আমি সোশ্যাল মিডিয়াত বহুত পাই আছো কিন্তু সেই ঘটনাত উত্তৰ দিবলৈ গলে তেতিয়াটো সবে হিহঁতেটো নিজৰ গাড়ীত আহে নিজৰ গাড়ীত আহি ফটকে নামি ফটোটো লৈ গুচি গল সেই সময়ত আমাৰ লৰ দলৈ বা চাংদলৈ সাংমাজিয়ে থাকিব এটোটো সম্ভৱ নহয় কাৰণ হিহঁতৰ পিছে খুচকাৰিটো খেতি ফুৰিব নোৱাৰে সেইকাৰণে আমি কথাটো বহুত বেয়া পাইছে আৰু বহুত বেয়া লাগিছে আমাৰ ৰাইজে বহুত দুখ প্ৰকাশ কৰিছে কালিৰ পৰা হেতুৱে হৈ আছে সেইকাৰণে আমি বিচাৰো যে মাছলাই ডাঙৰীয়া সকলে তেখেতসকলে আমাৰ জনজাতিক ক্ষমা বিচাৰিব লাগিব এটোৱে আমি বিচাৰো Gate Days Multi-Speciality Hospital at Hojai. Facilities available are
Surgery Department, Internal Medicine Department, Pediatrics Department, ENT Department, OBS and Gynae Department, Radiology Department, Anesthesia Department, Pathology and Microbiology Department, Oral and Dental Surgery Department, Orthopedics Department, Department of Neurology and Neurosurgery, Cardiology Department from Guwahati, Department of Urology and Gastroenterology Department. Now you can avail all the opportunities and opt for various departments at your hometown nearby you. And also, 4 notes of vacancy, 3 staff nurse and 1 reception. Pini Arnikang Sampor Pahini Alom, District Press Club of Carbi Anglong along Dhansiri Hawar, Kidu Kisung Penchepa Jok Ponji Aphan, DYA Mate Dhansiri Youth Association atum pen pherang kiamai kepadopon. Labang so pherang kiamai long, DYA amai Pujir Jar Hanse, Kongchun Bang Harsing Rongpi, Rap Kongchun Bang, Tengklong Rongpi, Lapen DYA long claim rapet Arisoe Jangatum Chetongdun. Jasemet pherang kiamai ke phalake, Dhansiri Hawar Arlo Kedam Kebang ka Siksa, Kijonalang Katora, Mesen pen ke Charlie Ponji avar sai kawe pen kisung, Anparta, Kapre kisung pen cepa jok ponji, Anparta, KAC klembang phubang phiatum aphan, ke pachini aphan pusi phalo. Anparta, non krong plia puthak sitami, along lea hem phutum, kilong jibek anam kilong dunde det pu a kapre ka section along, alam ke klang puthak sitami, dak Dhansiri Hawar nang kiludote, along lea hem phuveksi, anam ta chelong lap nang jiputa, DYA amai Pujir Jar Hanse pen lam thepa klang pon. Lapen non hedjong beer lapen rong plimpla mada ke pona towara puthak sitami KACCEM tuliram rong hangaphan kachoro padopon pusi niritum delikas news along beer tanang pali. Songa hin pen. Baso amai kephalam pachin ne aprang litum sab litum DYA asong achini pruji phan nili apor enpo nili bangke la so song long mai phulo Jar Hanse, lapen ke apu bangke litum psychiatry lo, harsing rongpi, lapen bangke tapu itu GS lo, Tengklong rongpi, apu si apuan itu members executive member lo, lapen la so soma bangke non political organizations, lapen ke dak job akhai da dudun lo. Dhansiri constituency long voters lokote joka khai dan dudun long lapen bangke kapega song nedostame baso asong long chirap dun long. Either he will be working in any organizations or political organizations, but they can come for the common issues of the Dhansiri constituency. Itum DYA hin pen itum kaching hon CM Sar ke hai phan dilitum choro engtung nilitum jerding fluipen lapu birla to rong pemplam kacel lengan towar kisung alangli DYA hin pen allo ki pidam pen alangli tong sekot asai ke klem pen non towar kimi krong plut dilitum birla to rong pemplam arada hin pen ditum DYA hin pen tame lang liphan joro parpik lo ditum la DYA asong mate Dhansiri Youth Associations aso songa bangke particularly for Dhansiri youths lasi dak Dhansiri youths an below 40 years atuman dak ang chiram chitodum tame alangli kaprek organization on the focus tame suppose like kaprek organizations KNA Makuya kaprek song dopik dakar benglong lang litum kaprek organization chirap nistame litum organization bangke alang li jongsi Dhansiri constituency a voter amrit polote alang litum aso song long welcome kaike mata welcome ji lasi laso asonga bangke amhang pathek bang lalo je Dhansiri paching thuraphan lasi amoto masi unite for development mate arlinglaman jamlote wangnol tum paching thirona Dhansiri constituency phang paching thurona
Asi piniyamai ke pha bangke lalo. Itu Dhonsuri constituency pacheng thuraphan KAAC mate Karbi Anglong Autonomous Council of Han itu isonsoni kachuning ri kangtung alam dokok aposil aso fresh bida bangke ke hanglo. Pasti kecengsi babangke education ahin mate Dhonsuri along la pulang namna apar habjananat mate birla pen romim plamadak itu school mission awe mate high school awe lasi holdak apar habjanalong ME school do pasu ME school abang upgrade naing mate high school an KAC pen upgrade nangji lapen tuke dordoli angkang dak latum tame arleng side lapen ke dak Charlie aphan kisung teknik lasidak kisip high school do mate semi golf school do also semi golf school bang provincialized pon sirak nangji. Secondly mate aduntu nitu mucung dikang tunga bangke dak difu pen dordoli pen angko dhonsuri bojaran towar keno teknik lasi dhonsuri bojaran kepale aphan towar krong nido ikrong bangke dak difu tu dordoli mate ikrong flut jum control road ahin pen ponangji labangki newly construction claim vek nangpo lapen tu bangke dak difu pen Dhonsuri railway junction san Kislambong atowar la patang sirak nangji pusi nilitum KAC Karbi Anglong Autonomous Council of Han juningri pati krim lo. Difu Municipal Board Ward Number 4 Commissioner Sadhana Rongpipi Achor Karlitang Panchom Timung Kedamtang Pre Niphain Koirapho Arnikang Samapor Malom Arong Chevoije Ajak Dinklui Pen Aning Keso Kimimida Rajok Difu Medical College and Hospital Alongan Ponlo Silang Boma Hosi Chevoije Lopusi Nilitum Delikas News Along Bertanang Pale Pinia Berta Lapan Sekang Ton Poniklo Line Bomb Tha Delikas News